E te whānau, nau mai hoki mai ki tēnei hōtaka o tātou Something for the People. Nā, e haere ana i tēnei wā nei. Nā, he tino take tēnei. Me, ahakoa kāore pea ētahi o koutou i te tino pai ki te kaupapa nei, me pai i te mea arā noa atu ā, tōna mana me te, me te patanga Tō, me, me kaha ake tā tātou kuhu ki roto i ngā whakahaere o ngā local elections tāku e kōrero nei. Nō reira, um, kua pōti koe i te Kao, tuahine? kāre anō. Me Ana, tere koe! kia pono taku kōrero, He aha ai? kāre au i te mōhio ki ngā kaitono, nā reira e āta Well, me wānanga ana mōhio au. koe! Āe, kua pānuihia e au ngā kōrero, Āe. ana, kua toro au i aku hoa mahi ki te āta wānanga me pēhea, he aha pea Ko wai pea te hunga āta kōkiri i ngā kaupapa Māori i te kaunihera, um, koirā te take kare anō au kia pōti, engari ka pōti Kua ahau. pōti koe, bro? Kāore anō. Engari, i ahau, nā, nā, ane, ane, whakarongo, whakarongo. I ahau e taraiwa mai ana i Whangarei i te rā nei, i te kite au i te whakataetae i roto i te whakataetae. He whakataetae mō te pai o ngā pānui uh, whakatairanga. Āe, āe. Kei, kei tēhea wāhi koe? Kei Te Tai Tokerau tonu? Tokerau, āe, kei Te Nō Tai reira, Tokerau. Phoenix mā? Te Prince of Ngāpuhi, Penetaui Kleskovic, oh. Glasgow e ai te kōrero. Oh, Tai Tokerau, i te mea, ehara tērā i a Whangarei, nē? Āe. Nā, āe, āe. Okay, so kei Te Tai Tokerau koe. Āe. Kua pōti kē koe? Kua pōti ahau. Ka mutu ko tō hungarei, nē? Āe, āe, āe. Ko ia te Kei te kaunihera? kaikaunihera. Āe. Kaua nahe nei mo te ao Māori, kaikaunihera o Aotearoa roa rawa. Kaore anō tētahi kia, kia eke ki tērā um, roa. Tōna 50 tau. E kī, e kī. Ai! Nā, ko tētahi o ngā Māori e ngana ana ki te kuhu. Ko te matua o tō tātou tangata, tērā atu o Rāniera, Rāniera Proctor. Ai. Nā, kite koutou i tana billboard? Me pē e kore e kite. He mīharo! Now's the time to vote. Use your right. I'm Ian George Proctor. I want your vote. Vote and let's not waste those votes. Vote now! Tū ana e mahi eke ngaru ana. Ka. Me pōti Ka rawe koutou. kē. Pai ana kōrero. Nā te pai o te whakaahua nē. Ka mātua i tērā. Nā, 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 erangi. Ngā kaupapa here e kōkiritia ana e ia. Erangi, he, tama, he tangata taku mōhio i kī mai a Rānira, oh, Tae atu au ki taku, oh, 14, 15 pea, kātahi au ka rongo i a e kōrero Pākehā ana. Tū. Oh, āe, nō reira, well, Ka pai, āe. mā te aha i tērā. Ka pai. Tautokotia. Tick. Nō reira, me aha tātou? Um, bro, me aha uh, koe kia, kia, um, Me pōti, ka tahi. Oh, āe. Engari me aha tātou e kite ai ō tātou uri i te wāriu, kite ai rātou i a rātou anō i roto i ngā whakahaere? O koirā te pātai miriona tāra, ehara i te mea ka whāiti noiho tēnei take ki ngā pōtitanga kaunihera anake. Ā, pēnei tirohia ana ngā tatauranga i puta i te pōtitanga ā-motu i roto i ngā tau nei, ā, māku e kōrero kore take rawa atu tātou te iwi Māori ki te puta ki te pōti, ahakoa tātou e whanawhana ana, hamahama ana i runga i te pūrangi, anei, pōtihia ki tēnei, ki tērā, ki tēnei, tae, tae kau anō ki te rā me tuku i te pōti, kua noho tonu atu ki te kāinga. Āe. Ā, nō reira, ā, kua tae ki tērā wā, ā, hoi nā anō te mahi hei whai mā te Māori, Āe. hoi anō, me puta i te kāinga, me tae, me tiki i te pouaka. Koe. Well, koira tētahi o ngā raru, nē, um, ko te āhua o te tuku i te pōti, kāti, mēnā e, e snail mail ana koe, e, Āe. e, Ka mate koe ki te haere ki te pou Āe. tāpeta, Erangi mēnā tāpae e mahi atu i ana, te kōpaki. e whai ana i tērā ara, me tuku i mua i te tuawhitu o Oketopa, kia tae, kia tae pai atu ki te wāhi e kaute ai rātou i ngā pōti nei, ā, me hari raini ki tētahi ballot box. Nā, e, koinei tētahi atu o ngā raru, ia rohe, he rerekē. Te wāhi e tū nei ngā, ngā pouaka uh, pōti nei, ia rohe he tukanga anō ā rātou, nō reira, he uaua um, ki te Māori. Ka mutu kei pōhēhē tātou te iwi. Tērā ia te whakaaro, oh, kāre he kiko o taku pōtitanga, he aha te pānga mai o te kaunihera ki au? Mm. Well, ko taku whānau nē, uh, i ngā tau 2000, i te tekau tau 90 rānei, mm. ka whakatūria e tētahi whānau Pākehā mm -hmm. he, he whare hou ki runga tonu i te whenua o, o tō mātou papakāinga. A me kī, ki runga tonu i tō mātou papakāinga. He mea whakaae tērā nā te kaunihera. Mm. I te mea me mātua whakaae te kaunihera ā-rohe nē, kia whakaritea mai te, te wai rere ki te whare hou, mm. um, te mana hanga whare ki te takiwā o te ai, kaunihera, ai. Ā, katoa ērā i whakaaetia e te kaunihera ā-rohe. Nāwai rā ka kō, kōkiritia te take ki te Kōti Whenua Māori, ana i kitea he mea whakatū te katoa o te whare ki te whenua Māori. Koirā. Nō reira, i hē tērā mahi a te kaunihera. Koirā tētahi o ngā mahi aukati a ngā kaunihera. Me mōhio tātou, kia, kia pānui ahau ētahi o ngā mahi, nē, nā, ko te, ko ngā take whare, arā, ko ngā, um, zoning rules, mm. ērā mea katoa, koinei, kei raro i te mana o te kaunihera ērā. He mea nui tērā, tātou e pīrangi ana ki te whakatū papakāinga, right. Mm. wehewehe i o tātou um, poraka whare. Whenua. Uh, kaua noho ngā poraka whenua, oh, erangi o tātou whare. Tērā right. pea kei tō māmā tētahi whare āhua nui, pīrangi ana koe kia wehewehe tērā, kia whai wāhi koe, tō tungāne aha raini, he take kaunihera tērā. Um, o te āpiti rūma anō rānei ērā ki mea tō, katoa. ki tō Ērā, whare? Erangi papa kāinga nei, Ai. nē, he, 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 me whai wāhi atu tātou. Transport, ngā, ngā ara a ngā pahi, ēnei mea katoa. Ngā bloody tūranga waka i ngā tāone. E, e Te raru utu i nei. ngā pāka. Ai, e raru nei Kā pāka. mātou. Um, Ngā he papa take- tākaro. Ngā papa tākaro. Um, te reo Māori, mēnā e, e kīia ana koe, um, kei roto koe i tētahi rohe, e kīia ana koe he, he rohe kaikiri tērā, e pīrangi ana kia maha ake ngā tiriti reo Māori, Right. maha ana ake ngā uh, ingoa reo Māori. He take kaunihera tērā. Ana, i pērā anō, um, i tō mātou takiwā, i hē te tuhi i tētahi, o, oh, i ngā huarahi e rua, Ai. ko ngā moki, tōna tikanga ko ngā mōkai, mm -hmm. Ōrua Kūkuru Road, um, tērā te wā ko Ōrua Kukura, Ai. i hē te tuhi, he nui te tohe ki te kaunihera kia whakatikahia Ai. ērā ingoa. Nā, ā. Ana, mehemea i nui kē atu ngā Māori e kōkiri ana hei reo mō te iwi, um, kua māmā ake te whakatikatika i ērā hapa. Nā, tētahi atu o ngā take matua e, e, hei ata um, wānanga mā tātou, ana, ko tēnei mea, ko te wai Māori, ko te rere o ngā awa, ā, ko ngā para e rere atu ana, erangi, ā, Tō, tētahi o awa, te awa o Ma, Manawatū, koirā Āe. tētahi o ngā mea e whāngaihia Ko te ana rohe e ngā. tērā i tupu ai ahau. Oh, aroha mai. Te Erangi, awa o ngā, o te iwi o Rangitāne. e whāngaihia ana e ngā paitini o ngā Āe. kaipāmū, nē, he take. Koirā tētahi o ngā. Kaunihera tērā. Āe. Koirā tētahi o ngā awa tino kino nei, um, me kī te, te pokea e te, e ngā para, i te ao hurihuri nei. Āe, āe. Nō reira, um, e te Māori, tātou e kōrero ana mō ō tātou pepeha, ērā mea katoa. Mm. Ko ngā pepeha, ehara i te mea kei ngā kāwanatanga uh, matua te mana o ērā, engari kei ngā kaunihera. Tika. Um, ngā Māori wards, nē? Mm. Um, taku mōhio, Mīharo tēnei, um, me whakaae tātou, nā, mēnā ka mana uh, ngā wāri Māori, nē? Me, me wānanga anō hei ngā um, rua pōtitanga anō, rua cycles, nē? Katahi tātou ka me wānanga anō. Kāore ētahi atu wāri e pērā, ngā rural wards Ai, ērā ai, mea, kua tika. mana ērā. Nē, kei te mana whakahaere o te kāwanatanga matua tērā, me, me, me re, rerekē tērā. E rua aku pātai ki a tātou hei whakakōpani pea i, i ā tātou wānanga. Um, ko te wero nui, nē, tātou te iwi Māori e waiata ana mō ēnei take, e hīkoi ana i ngā hīkoi, ngā mea ka, ērā mea, nē. Pēhea tā tātou tahuri i ērā, uh, i ērā hīkoi, i ērā waiata, kia mm. kitea ngā hua? Ki tō titiro, bro? Whakapae ana au, uh, ko te tino kakara o tērā uh, kai roto, ko te tino tohu kai roto i ā tātou tamariki, i ngā mokopuna, i ngā rangatahi, tērā reanga 14 ki te 18 te pakeke, e tupu ana tēnā pea kua kore e whai wāhi ki te pōti i tēnei rauna, mm. a hoi anō ā te wā. Engari ā te wā ka eke ki te tuku pōti, hoi anō ko te mōhio, te mārama ki a ia anō tōna um, taketake ki te whenua. Um, koira te mea nui, he, he kōrero whenua anō hoki tēnei mehemea Engari i whai ka wāhi. roa rawa tērā, nē? Tāria te, Āe. Oh, te tupuranga o ngā tamariki, mā rātou e kōkiri. nui noa atu i te 100 tau e tatari ana, he aha te whātau anō kia tupu mai he reanga e tino mārama ana ki ngā take e hāngai ana ki a tātou. Ki au nei, um, ko te whai wāhi atu o ngā kanohi Māori ki ngā kaunihera, ana kei te kitea tērā i ngā rohe. Um, hoi anō, kei, kei te takiwā o, o Ōtara, Howick ahau, and Ah. torutoru noa iho nei ngā kanohi Māori i te rārangi kōwhiri. Hoi anō, kei Oh, reira me tū pea, koe. kia kite rā anō. Me Ah, tū kāore. koe. Ko te, tētahi, tētahi Tino kōrero- tauhou tonu ahau ki te takiwā. Ai, e kore au hiahia ki tērā momo mahi Tētahi kaunihera. kōrero anō mō te kanohi Māori me te whakatū i ngā kanohi Māori, ehara i te mea e. He, he, he nui, nui tērā, ā, ko ngā, ko ngā whakaaro me Māori. Koira, kia ora. Ngā kanohi me Māori, whakaaro me Māori, te reo me Māori, te arero me Māori, ngā taringa me Māori, ā, ōna hononga ki ngā iwi o tērā rohe me Māori, me Māori ērā hononga, nō reira, he, he um, āhua pihitahi tērā, nē, āhua unicorn needle in a, uh, in a haystack tērā, kia kitea mai te tangata tika hei reo, hei rangatira mō tātou i runga i ngā kaunihera nei. E rua aku whakaaro. hei mahi mā ngā kaunihera, ā, huri noa i tēnei wā tonu nei. Nama tahi whakahekea i te, ā, i te pakeke, ā, o ngā iwi e āhei ana ki te pōti, 17, nē? I te mea ko ngā rangahau e mea ana mēnā ka pōti, ā, koe i roto i ō pōti tuatahi, e kore koe e mutu te pōti, nē? Nama rua, ā, ngā kaikauni, ngā, ngā kaunihera katoa me hoko pahi Oh, Huri ki te- haere i te takiwā. Ki te kohi i Ki te te iwi. kohi i ngā pōti. Oh, kohi pōti. Ka, yeah, you know, mea atu, a, a kāti, mēnā kei Tāmaki Makaurau ahau, um, kei te haere te, te pahi ara, ārani nei ki a Kia Aroha College i tēnei, i te Oh, ai. Tūrei, haere ana ki Manurewa High School a te uh, Wenerei, haere ana ki Manukau late night, Ā, mēnā raini he mea tonu tērā, aua, um, Ka you hoki know, nei aku mahara. Ki, ki ngā wāhi. Ki taku, uh, ki te wā tuatahi i pōti ai ahau, tino hirahira tērā Ai. ki au, Ai. nē? 18, aku tau ka haere. Ana, hoa noa i taku tupuranga, i kite au i aku mātua e pērā ana. Well, e mea I ana- āta noho te whānau ki te mātaki i te pāhotanga, ko te pōtitanga ā-motu tērā, kaua ko te pōtitanga Ai, ai. kaunihera. Me mātou Koia hoki. anō hei reira whakatōngia ai te kākano, Well, nē? e whakaaro ana au mēnā ka whakaheke ki te 17, um, korekore ka wānangahia ēnei take i roto i te kura, mā ngā Ai. tamariki, ngā whānau e Tika. whakaaweawe. Ko rātou ngā Pēnei, kaiwhakaaweawe. I te reo. pēnei i te reo Māori, ko ngā tamariki te kaiwhakaaweawe i te whānau kia kōrero Māori, mā ngā tamariki anō hoki ngā whānau e whakaaweawe ki te pōti. Koirā aku whakaaro e rua, kaikaunihera mā me mahi koutou. E te whānau, if you're liking what you're seeing, make sure you like, heart, subscribe, all that kōrero, we love it. Something for the people, let's go. Yeah.